geri dönmen gerekiyor. Evet, yoksa küçük harfle Gomodor bizi bulur. Seni bulacağım dedenin dolabı. Önce o iki bacaksızı, sonra da o sihirli dolabı bulacağım. Ben Komodorum. Karanlıklar komutanı Komodorum. Komodorum ben. Komodor. Komodor. Uyan Komodor. Uykunda Komodorluyorsun. Karanlık benim adına. Ben Komodorum. Komodor. Uyan Komodor. Dolabı buldum. Uyan. Ne? Dolabı mı buldun? Evet. İnan dolabı buldum Komodor. Sağ olun sevgili dünyalılar. Şu dolabı bir elime geçireyim. Dünyadaki ve Almanya'daki tüm insanları kölem yapacağım. Evet, ben kötüyüm ama karizmatiyim yani. Gidelim. Ah be Manolya. Hem analık hem babalık çok zormuş. En zoru da sensizlikmiş. Ama sana söz veriyorum. Çocuklarımızı çok iyi yetiştireceğim. Günaydın İlyas abim. Günaydın. Abi sen ağlıyor musun? Ne ağlaması ya? Ne ağlaması? Sen git bak bakalım çocuklar kalkmış mı? Çabuk hadi. Tamam olur gidiyorum. Hadi. Çocuklar kahvaltı hazır. Hemen geliyoruz amcacığım. Hemen geliyoruz amcacığım. Bir şey mi oldu? Yok. Sağ ol baba. Ne demek görevim? Karanlık ve nem adına. Beni niye buraya getirdin Gürdan? Ha? Çöplüklerde dolaşmaktan bıktım ben. Bak. Bak. Dedenin sihirli dolabı Komodor. Ama akıllıya bak. Dolabı ele geçirip tüm dünyanın tek çaycısı olacaksın öyle mi? Yemezler sivil. Çık oradan. Çık. Önce ben gireceğim. Komodor. Komodor. Çalıştı mı dedenin dolabı Komodor? Oh. Şükürler olsun işe yaradı. Dedenin dolabını da buldun. Artık kahvemden gidebilirsin. Dedemin dolabı dediğin bu muydu? Değil miymiş? Ama nasıl çıktın arkamdan böyle geldin? Çünkü dolabın arkası koptu. Sersem. Sen koparmışsın. Ya neden kopardın dedenin sihirli dolabını? 2 dakikada bütün sihri aldın ya. İlla saydıracaksın kendine Gürdal Efendi. Ezikleme sefil. Yürü kahveye. Uykumun en güzel yerinde uyandırıyorsun beni. Yürü kahveye. Yürü. Sefil dünya. Geliyorum peşinden. Geliyorum peşinden. Yürü. Çabuk yürü. Kıvat. Yes. Yürü. Abi yumurta yapmadın mı? Oğlum yumurta kalmamış. Okidoki çay koyayım mı? Süzgeci ver.
Amca, süzgeç yok. Ah öyle mi? Abi! Getirdim. Al bakalım süzgeç. Ana! O ne ya? Artık sülale boyu süzgecimiz var. Bu süzgeçle dökeceğiz. Ya oğlum ne fark eder işte. Baktım mutfakta süzgeç yoktu, bunu getirdim. Senin yanaklarını yerim. Akıllı babam benim. Oh güzel kızım benim. Oh güzel kokulu. Abi diyorum ki şöyle bir hanım ablamız olsa da rahat huzur bir kahvaltı edebilsek artık. Oğlum biz kendimizi zor geçindiriyoruz. Bir de hizmetçiye para mı vereceğiz? Yok abi. Hani diyorum senin evlenme yaşın gelmişken Zeliha'nın da sende gözü varken sen çay koyamazken böyle. Çocuklar var. Neyse ben şimdi çıkıyorum. Sen de konuşacağız bunu. Buraları bir toparla. Tamam konuşuruz abi. Görüşürüz. Gel koçum. Oh. Hadi görüşürüz. Güle güle